Mae marchnata yn fwy na dim ond cael gafel ar gwsmeriaid newydd. Un o'r asedau gorau mewn unrhyw gwmni yw eich cwsmeriaid presennol. Mae'r modd rydych chi'n manteisio ar eich sylfaen bresennol o gwsmeriaid yn allwedd i hyrwyddo'ch busnes. Wyddwch chi ei bod yn llawer mwy cost-effeithiol i werthu eich cwsmeriaid presennol. Wedi'r cyfan, rydych chi wedi gwneud y gwaith caled yn barod ac wedi buddsoddi arian i'w denu at eich busnes. Hefyd, mae eich cwsmeriaid presennol yn fwy tebygol o brynu gennych chi na chan rhywun sydd ddim yn eich adnabod. Ond, gwnewch yn siŵr eich bod yn gofalu am eich cwsmeriaid. Yn ôl ymchwil gan Sefydliad Rockefeller, mae 68% o gwsmeriaid yn gadael cyflenwyr am ei bod yn teimlo nad oes neb yn ei gwerthfawrogi, nad ydyn nhw'n bwysig a bod pobl yn eu cymryd yn ganiatawol. Fe hoffwn ni gyflwyno cysyniad pwysig i chi, sef gwerth oes cwsmer. Mae hyn yn rhoi syniad i chi o faint o fusnes wedyn y gallwch ddisgwyl ei gael gan eich cwsmeriaid presennol. Mae hefyd yn eich helpu chi i benderfynu faint gallech chi wario i ddenu mwy o gwsmeriaid fel nhw. Mae gwerth oes cwsmer wedi selio ar faint mae cwsmer yn ei wario gyda chi a pha mor aml mae'n prynu. Gadewch i ni ddefnyddio enghraifft i esbonio hyn. Meddyliwch am rywun sy'n aelod o gamfa Cadw'n heini. Mae perchenog y gamfa'n gwybod bod cwsmeriaid eraill fel yr aelod yma'n gwario 20 punt bob mis ar aelodaeth ar gyfer taledd. Ac mae perchenog y gamfa hefyd yn gwybod bod yr aelod yma'n debygol o aros yn aelod am 2 blynedd. Gan ddefnyddio'r wybodaeth hon, mae'r perchenog yn gallu gweld beth yw gwerth oes y cwsmer. 20 punt yn cael ei wario bob mis am flwyddyn wedi luosi a 12 mis ac mae'r aelod hwn yn aros yn aelod am 2 blynedd. Felly lluosi at 3, sef 720 punt. Mae hynny'n 240 punt y flwyddyn. Felly, mae perchenog y gamfa'n gwybod bod ei fusnes yn mynd i gael 240 punt gan gwsmeriad tebyg i'r aelod yma bob blwyddyn am 2 blynedd. Felly gall y perchenog wario hyd at 240 punt i gael aelod newydd. Efallai cynnig aelodaeth am ddim am gychwyn hyd yn oed. Wedi'r cyfan, mae'r busnes yn mynd i gael mantais dros y 2 blynedd. Felly mae'n werth gwario ychydig mwy ar y cychwyn mwyn cael cwsmeriaid newydd. Mae hyn yn golygu y gall fod mwy o arian gennych ar gyfer marchnata na groeddech chi'n ei feddwl. Gallwch fod yn fwy creadigol gyda'ch cynigion hyrwyddo. Mae'n golygu hefyd y gallwch fod yn fwy hyblyg wrth ddelio â phroblemau cwsmeriaid ac o ran faint gallwch chi wario ar ddatrys problem. Gallwch chi wneud penderfyniadau gwell hefyd ar sut ac ymhle dylech chi wario eich arian marchnata a faint gallwch chi wario ar gadw'ch cwsmeriaid presennol. Gweithiwch allan beth yw gwerth oes eich cwsmer. Bydd hyn yn fuddiol dros ben i chi.